Sagad mo. No? Dami na. Oh. Tulad na ito, oh, na walang ambag sa buhay. Ano na yan? Yun lang. A belief in each other. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Kyosu. Search ko nga sa TikTok. Content creator. TikToker nga to. Huh? Puro yin na naman kalaban eh. At sige, pakitaan mo din ng Skin skin. tone. Manis. Pakitaan mo din ng skin. Yan. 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 Overwhelming Yan ang force gusto ko. is only niya. the enders Yaman understand. pala ito eh. Yeah. Wait, how the fuck does that melody go again? Na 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 na. Manis. Na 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 na. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Engage yourself. All troops Game na, game na. Hindi mo na-delay yung minions, pre. The students Lahat na ng minions, kinuha ng minions ko. Bak na. Invaders time kami. Morena. Patay ka, Roger. I wanna see your booty, la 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 la. Lagabog. Okay, patay yan, oh. Ito na yung malakas. Nagamit ko, purify ko. Kuha blue muna. Or thirds muna, thirds. Yung ito si Let It Go. The snow goes white on the mountain tonight, not a footprint to be seen. Pauwi yung Aurora. Hindi ko natanggalan ng passive. Dat di mo pinalayo, pre. Dat nagpa-bait ka. Sige, sige. engaging stealth. Tipid lang mag-assist to eh. Okay, tara, turtle. Kawawa si pakikitop sa top. While we've yet to fully understand our astral Yeah. power, Bang, bang. in each other makes us Uy, ano ginagawa mo dito? engaging stealth. Repulsor. Engaging stealth. Lang, Michael. initiate Oh my God! Anong wag na? Okay, palag Simon. Walang SS yan. Nice one. Tara, dito. Yun, may dash pala yun. Di ko lang. Okay, kunin natin to. Ate. Geo. Geo, ang kate oh. Ang kate. Geo, walang palagyan ng Gumamit pa ng conceal eh. Nabol, Simon. Gumamit na conceal. Nice one. That's a epic comeback. Okay, patayan, Leslie.
Sagad mo. Para hindi sayang ang ano. Oh my god, what is that? Engaging stealth. Repulsor. Engaging stealth. I can already tell. Patay ako. Patay nga ako. Bang. One hit. Aurora. F Aurora. F Aurora. Uy! Uy! Walang gaganon-ganon. Humanity will never surrender. Baited. Engaging stealth. Ang kate. Our turret is under attack. Back. Distance is Mas makati pa yung gatot kesa sa akin. beyond my Pidali ko yung ano. Yan. Nice one. Ay! Nakalusot. May lusutan Payat pa ba? lang ako. Payat. Ang payat ba naman ng Lord? Skinny jeans. Yun lang. Bang! Patay yun. Dami nga ano. Patay yan. Too good. Nice one, Roger. Nakita ako sa mapa. Cool down. Cool down. Roll down. Nice. Pitas. Nice one. Tinalikuran. Yan o. Ubus yan o. Minyak na naman. Parang hindi pala minyak. Don't get distracted now. Engaging stealth. Nice. Lord na natin to. Lesbi. Tara. Kaso wala akong mana. Gather up the Lord. Yun dapat. Tinalikuran. Ganda strategy nun. Brain Esports lang ah. Dami na. Tayo na bahala doon. Hintay sa Lord. Wait lang, abangan nyo ako. Ba't ano? Nag-clear na mid lane. Freeze lane dapat. Wala na, patay na agad yung Lord na. Destroyed a turret. That nag-freeze lane muna kayo. Team destroyed a turret. Di makalapit to sa akin. Ito pa to. Kumukulit kayo. Yan pa oh. Ano? Ano damage ko? Uy! Ang katay. Bak na. Buhay pa nga. Hintayin niyo ako. Full build na tayo. Ako pa lang pala full build. Engaging stealth. Bak muna, tol. Yan oh, patay ang gato. Nice one. Lumalim masyado. Ito oh. Wala to sa akin. Yan. Nice. Delay lang. Let your body and mind become one with the essence. Pigilan mo yung Lord, pigilan mo. Nice one. Yan. Kaso yung Mari. Yun na oh. Pwede na to. Ang baliw. Naubos pala kayo doon. Uy! Engaging stealth. Tol. Makulit ako mag-Lilia, tol. Hindi pa namatay. Hindi namatay, Immortals. As harp
working as she May SS agad uli ito. Bilis magka-SS na ito. We instructors do more than just teach. Okay, ubos minions nila. Isang set lang ng gato to, ubos tayo dito. Pag sabi ko, pag pwede. Wait lang. May minions sila. Let your body and your mind become one with Ayun o. Ganda nun. Uy, ba't eto inuna nyo? Ito muna, yung makakati muna. Ayun o, yung mga nasa base o. Oh. Tulad na ito, na walang ambag sa buhay. Natol. Tapusin nyo, uy! Ini-clear ko lang to. Sayang yun. End, uy, let's see. Oh. Marksman yan, ako pa nasa unahan. Hindi yan, huwag kayo matakot sa ano na yan. Yun lang. Yeah. Nice. Back. Ayun lang. Solo ko. We will not let the will of the planets determine our fate. Huwag na mag-phase lane. Ito. Yun o, kati ko ah. Kaya kong pitasin to eh. Tara oh, may lord na oh. Yan oh, ubus to. Ubus yan. Ang pangit nun, ang pangit ng pasok nyo. Tapusin na. Yeah. Nice game. Nice game. Tutulog na ako guys. Victory! Yeah, nice game. Ito ko din ako. Nice game. MVP na naman.